Bon, aujourd'hui, nouveau vlog. Alors on va se mouiller ou quoi? On va à Buvès avec le bof là. Et puis on va aller essayer un peu la motobilette. Et puis tant que je bosse plus pour le moment, on va en profiter de s'entraîner. Donc voilà, bon, je te laisse avec quelques images et puis on se retrouve après. Hein, on fera de la vidéo embarquée.